Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua thiab ib tsoom kwv tij, hmo no los yog hnub no kuv kuj tshawb fawb tau ib zaj neej neeg yuav rov qab muab coj los tham piav qhia rau peb ib tsoom tub hluas nyob rau lub qab ntuj no tau nrog mloog ua ke thiab. Yog li ntawd zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg uas kuv yuav piav rau hnub no kuv thiaj li muab tis lub npe hais tias neeg zoo nraug tau poj niam tsis raws siab xav. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tham rau ib tsoom phooj ywg uas peb cov neeg uas yus paub hais tias yus zoo nraug lawm yus txhob lam tau lam mus tham tej hluas nkauj ua dog ua dig. Es thaum yus muab tham ua dog ua dig yus xav tias yus zoo nraug lawm txog qhov twg los luag yeej nyiam yus. Es thaum tus ntxhais ntawd nws ho tau txhaum plaub tuaj thaum zoo li ntawd, es yuav ua li cas? Yus tsis yuav, tus ntxhais ntawd kuj yuav tau kev txom nyem. Yus yuav tau tus poj niam tsis raws yus lub siab xav, yus kuj tsis xav ua neeg thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tham rau peb ib tsoom phooj ywg hais tias yus ua dab tsi yuav tsum xyuam xim. Tus yus yuav tham yus paub hais tias kuv tham tau yog txhaum lawm kuv yuav yuav tau kuv li tham. Es muab tham no rau peb ib tsoom tub hluas sawv daws uas cov neeg uas zoo nraug tau nrog mloog ua ke, thiab cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws peb mloog ua ke ua kev lom zem rau saum huab saum cua no. Ces nyob rau ib lub nyuag zos nyob tsis deb rau ntawm ciam teb Thaib thiab ciam teb Nplog ua ke. Yog li ntawd lub zos ntawd kuv yuav tsis muab lub npe coj los tham, kuv tsuas yog tham hais tias muaj lub zos no xwb. Ces lub zos ntawd muaj ib tug hluas nraug, tus hluas nraug ntawd nws zoo nraug heev, tab sis nws mus tham cov ntxhais nyob rau hauv lub zos hauv, tsis hais cov ntxhais nyob rau lwm lub zos los kuj xij. Nws mus tham cov ntxhais hauv, nws mus tham txog tus twg los yeej nyiam nws. Tiam sis hauv lub zos hauv ho muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawd mas yog cov ntxhais tsis loj heev, tab sis yog ib tug niag ntxhais uas yeej hais lus ncaj qha hais tias yog ib tug ntxhais tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab, ho yog ib tug niag ntxhais uas ua li uas luag tej laus hais uas kuj tsis tshua tes npluab pes tsawg thiab. Ces yog li ntawd nws los kuj saib tsis tshua tau tus ntxhais no thiab. Ces nws mus tham tham cov hluas nkauj tag los txog ntawm tus ntxhais ntawd los nws pheej yuav los dag tus ntxhais ntawd, ces los nrog tus ntxhais ntawd pw tag nws mam li los mus tsev. Ces nws pheej ua li ntawd lauj, ua li ntawd ntu zus los mus ces tus ntxhais ntawd ces nws yeej npaj siab hais tias nws nyiam tus hluas ntawd lawm tiag tiag li, tab sis tus hluas ntawd ces nws dag tus ntxhais ntawd xwb. Tab sis tus ntxhais ntawd mas nws yeej xav hais tias tej lus uas tus hluas ntawd hais ces yeej muaj tseeb, ces nws yeej npaj siab ntsoov rau tus hluas ntawd xwb. Ces tus tub hluas ntawd pheej ua ua li ntawd tau ib xyoos ntuj zeeg los rau tom qab no, ces muaj ib hnub ces ua cas tus ntxhais ntawd cia li tuaj rau tom tus tub hluas ntawd tsev. Tuaj rau tod ces, tuaj txog tod ces nws cia li tuaj hais rau tus tub hluas ntawd niam hais tias, Niam tais, hais no rau koj, koj hais rau koj tus tub, seb koj tus tub puas yuav kuv, yog koj tus tub yuav kuv ces kom tuaj coj kuv na, yog koj tus tub tsis yuav kuv ces kuv tuag xwb. Koj tus tub tuaj tham tham kuv zaum no kuv txhaum plaub lawm, mas kuv niam kuv txiv lawv yeej paub lawm, ces lawv cem cem kuv kawg nkaus li, lawv yeej tsis kam yuav kuv li lawm. Ces seb hmo no koj tus tub puas tuaj coj kuv na. Ces tus niam txawm cem tus ntxhais ntawd thiab na, txawm cem hais tias, Ua, kuv tus tub yog ib tug tub zoo nraug, yog ib tug tub txim txiaj es koj tib tug niag neeg zoo li ko xwb es koj yuav hais tias kuv tus tub tuaj tham tham koj es txhaum plaub es koj muaj kuv tus tub me nyuam no. Peb tej me nyuam no tsis lav liam npaum li ntawd kaj. Yog koj ntshaw kuv tus tub dhau hwv lawm es koj xav los yuav koj lam dag li koj xwb kaj, nws muaj nws lwm tus kaj. Tej no peb cov laus peb tsis nrog nej paub na. Nej tej hluas ntawm nej ko es koj twb tsis saib koj tus kheej zoo cas, kuv tus tub ib tug neeg zoo a, koj tus neeg zoo li ko xwb koj yuav mus tuaj hais li ko xiam hais peb tej tub na. Txhob tuaj hais li ko lawm, peb tsis lav paub. Muab tus ntxhais ces cem tus ntxhais quaj quaj tag ces tus ntxhais thiaj khiav rov qab los txog tom tsev no. Ces ib tsam tshooj lig uas nyob rau sawv daws los teb zom zaws los, ces leej tub los txog tsev, ces leej niam thiaj li hais rau leej tub, Me tub, da dej tsuag tas es los hauv tsev no kuv hais koj soj. Ces leej tub thiaj tias, Koj yuav hais dab tsi rau kuv na? Da dej tsuag tas los hauv tsev no muaj dab tsi kuv mam nrog koj tham mas. Aw, tos kuv da dej tso. Leej tub nthos nkaus xu npus mus da dej lawm, da dej tsuag tsuag tag los txog ntua nkag plaws rau txaj, hnav khaub ncaws qhuav qham ntxiag ntag lauj, twb npaj yuav mus tham hluas nkauj ntag lauj. Ces leej niam thiaj tias, Tub, los zaum ntawm no kuv nrog koj tham seb. Ces leej tub thiaj li rub loo tog los zaum kiag ntawd ces thiaj tias, Niam, muaj dab tsi na koj nrog kuv tham na? Muaj dab tsi ces tseem hais los sob. Ces leej niam thiaj tias, Me tub, lawv tus ntxhais uas tsis tshua tes npluab pem tag kis no koj tsis nyob lawm, tuaj txog ntawm no tuaj hais tias koj mus tham tham nws, tam sim no nws txhaum plaub lawm, nws muaj koj me nyuam lawm, yog koj yuav yuav nws ces kom koj mus yuav no lauj. Ho yog koj tsis yuav nws ces nws kawg tuag xwb, rau qhov tias nws niam nws txiv yeej tsis yuav nws lawm thiab nws niam nws txiv yeej no uas cem cem nws kawg nkaus li, nws tsis pom qab nyob li lawm. Mas koj yeej hais tias koj nyiam nws thiab koj hlub nws, txawm tias lwm tus pom nws tsis zoo los koj pom nws zoo zoo, lwm tus pom nws no uas tsis nyiam los koj pom nws koj yeej nyiam nws no mas nws thiaj li, yog li ntawd ces nws thiaj xav tias ntshe koj yeej nyiam nws tiag no ces nws thiaj li muab nws lub cev rau koj thiab ces seb koj hais li cas no lauj. Tam sim no nws txhaum plaub lawm tias yog koj me nyuam no lauj ces ub yuv, leej tub cia li qhov muag cia li xam ntsia rau pob saum ru tsev lauj, xam ntsia pob saum ru tsev ces xam xam ib nyuag pliag ces leej tub thiaj tias, Niam, niag pog ntawd tsis yog as, tham hluas nraug ntau ntau leej ntau tus as, xyov tes puas yog kuv me nyuam. Ces leej niam thiaj tias, Es koj tau mus tham thiab koj tau mus deev thiab cas nws ho tuaj hais li ntawd mas? Ces leej tub yuav qhia los leej tub kuj txaj muag, leej tub tsis qhia los ntshe yuav muaj plaub muaj ntug tuaj. Ces thaum ntawd ces twb tsis tau tham qhia rau leej txiv, tsuas tham qhia rau leej tub thiab leej niam nkawd nkaus nkaus xwb. Leej tub thiaj tias, Tej tug neeg zoo ntawd kuv niam tau mus tham na, yog sib ntsib tom tej kev tham lus lo puav nyuag mas tham, ho yog yuav kom tau mus deev mas kuv yeej tsis tau deev li lauj niam lauj. Npav ntuj npav teb npav saum ntuj rau pem teb los yeej tsis tau tham li lauj. Yog li ntawd tsis lees kiag li thiab lauj. Ces txij kiag hmo ntawd los mus ces tus hluas ntawd yeej tsis mus tham thiab yeej tsis mus txog ntawm tus ntxhais ntawd lub taw rooj kiag li ntag na. Ces twb tau ib tog hli rau tom qab no ntag lauj. Thaum tus ntxhais tuaj hais ntawd mas plab me nyuam twb muaj 4 hlis ntau lawm, twb pom uas me nyuam twb yeej hnov me nyuam siav, niam txiv yeej paub tag na. Ces thaum ntawd ces niam txiv thiaj muab kiag xov tuaj mus rau ntag, muab kiag xov tuaj mus rau leej txiv ntag. Muab kiag xov tuaj mus rau leej txiv ces thaum ntawd ces leej txiv hu kiag tus tub los ntag, hu kiag tus tub los tias, lawv tus ntxhais no tias txhaum plaub tias yog muaj koj me nyuam no lauj me tub lauj, mas koj tau los tseem lees, tsis tau los tseem lees ntag na. Yog koj yuav ces yuav xwb, koj tsis yuav ces wb los kuj txom nyem thiab na. Yug tau koj zoo tes zoo taw cas koj tsis txim txiaj tas npaum li, hluas nkauj muaj coob muaj ntau ces koj yuav mus ua dog ua dig li no li. Lawv tus ntxhais ntawd yeej hais tias 90 los yog koj me nyuam xwb no na, yeej tsis tau tham leej twg li no lauj. Seb koj yuav hais li cas lawm, thaum no muaj plaub muaj ntug tuaj lawm. Los tus tub tsis lees li ntag. Ces thaum ntawd lawv ua rooj plaub, lawv ua rooj plaub hnyav tsawv lawm, rooj plaub hnyav tsawv ces ua rooj plaub no ces ua theem qhov nam uas yuav ua npav dej npav taws ntag lawm. Ces thaum txog lub sij hawm thaum npav dej npav taws ces tus tub saib ntshe yuav tuag tiag tiag lauj. Ces tus tub thiaj tau los lees hais tias tus tub kuj tau thiab, zaum puav nyuag mas kuj tau thiab no ces txiv neej ces tsuas hais kiag tias zaum puav nyuag tau lawm thiab no ces lawv cov laus neeg ntawd ces lawv tsis muaj peb los tham li, lawv cia li tias seb koj puas yuav xwb, koj tsis yuav los hais kom pluam plhuav rau saum no kom tau ib los tseeb, yuav ces tseem cia li yuav xwb ntag, coj mus xwb ntag. Thaum ntawd ces tus tub hais tsis tau ib los li cas li lauj, ces tus tub ntawd leej txiv thiaj li hais tias tom loo yuav na, yog kuv tus tub tau los lees li no lawm ces tom loo yuav, txawm li cas no los yuav. Ces leej txiv ntawd thiaj li hais rau tus tub tias me tub, koj tsis yuav los yuav poob ib teg nyiaj ntxuav ib teg nyiaj kho ces hais no rau koj na, wb niam txiv tsis muaj nyiaj, wb yog neeg txom nyem, ces wb yuav tsis muaj nyiaj los mus kho lawv tus ntxhais los mus ntxuav lawv tus ntxhais. Mas hais li no, koj ho ua txhaum li no lawm thiab ces wb los ua txhaum koj niam koj txiv thiab ces yuav kho los yuav poob ib tug ib teg nyiaj, yuav ces twb tau ib tug nyab lawm ces yuav na, ntshe yeej yog koj hmoov thiab yeej yog koj daim ntawv lawm. Ces tus tub ua tsis tau li cas ces thiaj lam lees yuav, lees yuav ces coj tau tus ntxhais ntawd los txog. Coj tau tus ntxhais ntawd los txog ces kuj los nyob tau peb tag kis, ces kuj muab hu plig ua dog ua dig tas kuj coj ib tug laus thiab mus xyuas niam tais yawm txiv. Ces thaum mus txog ces yeej hais tias tsis muaj nyiaj li, hais txog ua noj haus ces tsis muaj nyiaj li, kom niam tais yawm txiv zam txoj kev dav rau xyoo twg yog ua tau qoob tau loo los yog tias khwv tau nyiaj thaum twg ces mam li tuaj ua tshoob ua kos xwb, mas tuaj them nqe me nqe no xwb no. Ces niam txiv los kuj tsis pom qab hais zaj twg thiab, sawv daws nyob ua ke ib zaug ces yeej paub hais tias txom txom nyem thiab. Ces niam txiv thiaj li tau hais rau tus vauv ntawd, tus kwv tij uas coj nkawd tuaj ntawd hais tias, hais li no, tham kom muaj ib los tseeb, yog thaum twg khwv tau nyiaj mam li tuaj ua noj haus xwb ces tsis paub lub caij lub nyoog na, seb lub sij hawm twg tiag mas niam txiv thiaj li pom qab ncua thiab thiaj li pom qab uas nrog lawv tham. Ces thiaj li muab npav ua peb lub xyoos na, muab npav ua peb lub xyoos es nkawd mus khwv tau nyiaj tso nkawd mam li tuaj xaus tshoob xaus kos. Ces yog li ntawd niam txiv los kuj paub hais tias niag ntxhais los zoo li ntawd thiab ces niam txiv kuj tsis zoo yuav ua ntaiv ua kub ua ntaiv thiab ces niam txiv thiaj li zam txoj kev dav rau lawv. Ces los nyob tau muaj ob peb lub hlis tom qab no ces plab me nyuam loj zuj zus tuaj lauj, plab me nyuam loj zuj zus tuaj ces thaum yuav yug me nyuam ntawd lauj ces nyob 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 ces txog caij yug me nyuam ces kuj yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Yug tau ib tug me nyuam ntxhais ces tus txiv ntawd kuj lam muab coj los hu plig ua dog ua dig rau ces nyob nyuam qhuav puv hli, pib tias yuav luag puv hli ntawd xwb no mas. Ces tus leej txiv ntawd nws saib yus yog ib tug neeg zoo no cas yuav tau tus poj niam tsis raws yus lub siab thiab yus yeej tsis nyiam li. Ces yuav ua zaj twg thiaj li yuav khiav dim thiab ua zaj twg yus thiaj li yuav dim nws. Ces tus txiv thiaj xav tau zaj tswv yim hais tias, tas tseeb, twb nyob ze ze rau sab teb chaws Thaib thiab ces kuv dag nws hais tias kom nws nyob zov ib tug me nyuam tso kuv tuaj mus nrhiav npua thiab tuaj mus yuav npua nraum sab teb chaws Thaib no, tuaj mus ua zog seb puas tau nyiaj, tau nyiaj no ces kuv los ces kuv mam li los mus nrhiav npua los hu me nyuam plig thiab ua ib thaj neeb kho nws. Ces tus poj niam ntawd los tus ntxhais ntawd los kuj ruam thiab na. Ces niag tom ntej tom qab thiab ces nws tsis paub leej dab tsi thiab lauj. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv ntawd nws thiaj li tau dag li ntawd rau tus nyab ntawd. Ces tus nyab thiaj li tias, yog li ntawd koj mus lawm tshuav ob niam tub xwb ne. Neb nyob neb no mas twb muaj niam thiab txiv lawv thiab ces lawv twb nyob ntawd thiab. Koj niam koj nyob es koj zov kuv tus ntxhais zoo na, es kuv mus rau sab Thaib teb, sab teb chaws Nplog no los niag ua zog tej los ib hnub tau tsis muaj pes tsawg kij xwb ces hnov hais tias sab Thaib teb lub sij hawm tam sim no lawv tab tom ntais pob kws heev heev thiab tab tom yuav txog rau lub caij uas hlais nplej thiab sau nplej ntawd thiab ces kuv mus ua zog saib puas tau me ntsis nyiaj tso kuv los kuv mam li los nrhiav ib tug npua thiab los ua ib thaj neeb kho koj thiab los hu me ab plig. Ces leej niam kuj zoo zoo siab tias xav tias ntshe yuav zoo li ntawd thiab tiag no. Ces tus hluas ntawd cia li khiav tuaj lauj, khiav tuaj ces cia li khiav tuaj cuab li lauj, khiav tuaj rau sab Thaib teb no cia li cuab lauj. Ces cia li khiav tuaj ces cia li tsis tau qab tau hauv xauv li ces cia li tuaj nyob sab Thaib teb no ces nyob rau ub rau no ces xyov nws nyob nws rau lub zos twg li lauj. Ces tus ntxhais ntawd ces noog tsis tau moo li ces tuaj nrhiav ib ob lwm los nrhiav tsis tau li lauj. Ces ua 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 tom qab no ces tsis muaj chaw nyob lauj. Niag txiv cia li khiav lawm thiab ces niam pog txiv yawg los tsis nyiam thiab lauj. Nyob tsis tau niam pog txiv yawg thiab ces nyob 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 tsis muaj laij thawj ces khiav rov qab los caum cov neej tsa. Khiav rov qab los caum cov neej tsa ces los ua nyuag tsev pheeb suab nyob ua dog ua dig nrog cov neej tsa nyob nyob ces cov neej tsa muab lus mus rau uas lawv cuab kwv tij ntawd hais tias seb lawv puas yuav lawv tus neeg lawm, yog lawv tsis yuav lawv tus neeg los kom lawv tuaj hais ib los tseeb, ho yog tias lawv yuav los kom tuaj hais ib los tseeb. Es ua cas lawv tus tub cia li khiav ua dog ua dig no es muab lawv tso, lawv tus ntxhais tso cuag nkaus li yam li tej tsiaj tej txhu tej xwb yeej los tsis muaj uas tswv li lawm no ces muab xov mus rau los yeej tsis hnov leej twg tuaj hais ib lo li cas rau lawv li thiab lauj. Ces cia cia tom qab no rov muab rau ib zaug xov rau, muab npav ua ib lub hlis, yog tias lawv tsis tuaj no ces muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw ces lawv yuav qua lawv tus ntxhais tom ntej lawm. Ho yog lawv yuav ces kom tuaj tham kom tseeb ntag, ho yog tias tsis tham tseeb ces dhau ib lub hlis ntawd rov tod ces lawv tus ntxhais tham hluas nraug rau txoj hau kab hau kev twg los lawv cuab kwv tij ntawd pom los lawv kom lawv txhob hais lawm, yog tias lawv hais thiab ces plaub sawv xwb no ces dhau ib lub hlis ntawd los yeej tsis muaj leej twg tuaj hais ib los li cas li thiab lauj. Ces niam tais yawm txiv thiab lawv cuab neej tsa ntawd cia li tso cai tus ntxhais tham hluas nraug li thiab na. Ces cia li ua hluas nkauj ntxhias thiab lauj. Tom qab no cia li ua hluas nkauj ntxhias ces cia li tuaj lauj. Tuaj ces tuaj nyob ua dog ua dig ces tuaj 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 ces cia li tuaj lam theeb puam nyob ua dog ua dig, cia li nyob txom txom nyem ces tsis muaj leej twg yuav li thiab lauj, ces cia li nyob ua dog ua dig ntawm tej ces khaub hlab tu nrho ntawm qhov quav yeej tsis muaj khaub ncaws hnav li, ua zog tej los ua ib hnub noj ib hnub, pluag noj ib qho xwb ces ua ces ho hnov hais tias nws cov phauj lawv los yuav txiv, lawv ho los nyob rau sab teb chaws Thaib no no ces thiaj li coj tus ntxhais me ntawd khiav tuaj nrog cov uas phauj thiab cov yawg laug lawv nyob rau sab teb chaws Thaib no. Ces tuaj nrog lawv nyob rau sab teb chaws Thaib no no ces los nyob nyob ces ho muaj ib tug nyuag zawg ntsuag uas kuj laus thiab na, kuj laus lawm. Ces thiaj li ua ib siab hais tias yog li ntawd ces nws los kuj laus lawm thiab seb tus ntxhais ntawd ho puas kam yuav no ces tus ntxhais ntawd thiaj xav xav hais tias yog li ntawd ces zoo li tam sim no ces txom nyem thiab ces thov kom muaj lub chaw nyob xwb tso puas chawj lauj no ces thiaj li lam sau niag ntxhais ntawd los nrog tus yawg ntsuag ntawd nyob. Ces nyob nyob los rau tom qab no ces tus yawg ntsuag ntawd los kuj mob mob laus laus ces tus yawg ntsuag ntawd los kuj tau xiam lawm thiab. Ces mam li pom nws tus qub txiv tawm na, mam li pom nws tus qub txiv tawm. Ces thaum nws tus qub txiv tawm ntawd ces nws tus qub txiv ho twb mus yuav tau ib tug poj ntsuag uas ib niag poj ntsuam los nrog tus txiv ntawd nyob ces cia li los nyob rau sab Thaib teb no lawm thiab. Ces yeej ua tus niag koj tsis paub kuv tsis paub koj li lawm xwb ces ob niag niam tub ntawd ces tam sim no ces los nyob txom nyem ntsuav na mas kuv thiaj li muab khub niam tub ntawd coj los lub neej coj los tham hais tias peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no yog hais tias peb tsis nyiam luag tiag los yog tias peb tsis muaj nplooj siab hlub luag tiag peb tsis txhob lam tau los mus ua dog ua dig li ntawd ua rau luag lub neej puas thiab ua rau luag tau txoj kev txom nyem. Mas tom ntej no tseem tsis paub hais tias tus neeg uas muaj lub siab phem uas los mus dag cov ntxhais uas nws tsis muaj lub siab nyiam nws dag zoo li no. Tom ntej no mus tsis paub tias tseem yuav muaj txoj kev npam nws lawm pes tsawg mas kuv thiaj li muab tham tawm no rau peb sawv daws mloog. Es kuv kuj yuav tsis tuav leej twg lub nkaub, kuv kuj yuav tsis noj leej twg lub npe, es tsuas lam muab tham tawm li no xwb. Es yog hais tias tus hluas los yog tias tus tib neeg uas nws tau dag tus neeg uas zoo li no, ces nyaj tej zaum nws hnov zaj no ces nws yeej paub hais tias tus ntawd ces yog kuv lawm ntag no na. Mas hais tseeb tseeb li no, tos kuv ho tau muab hais tawm li no mas ua li hais uas kuv los kuj muab xav tag lawm. Vim rau qhov hais tias peb ua neeg nyob yog peb tsis nyiam luag peb kuj tsis txhob lam tau mus dag luag li ntawd, luag los kuj muaj ib txoj sia, peb los kuj muaj ib txoj sia. Leej twg yeej xav tau txoj kev hlub ncaj ncees. Mas yog yus tsis hlub luag ncaj ncees yus muab luag dag coj los khuam ntab khuam ntuv ua txog thaum kawg luag lub neej puas tag, tam sim no luag nyob khaub hlab ntsuav tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus cev rau noj tsis muaj tus cev rau haus es nyob me niam tub khaub hlab ntsuav li tej tsiaj tej txhu tej nyob ntawm tej tsis muaj tus saib taus. Qhov no yuav ua rau luag lub neej tag txoj kev cia siab. Ces saum muaj ntuj hauv muaj av tej zaum ib hnub twg yeej yuav tsum muaj tus ua li ntawd rau yus thiab. Es yog peb paub hais tias peb tsis hlub lawm tiag tiag ces thov kom peb txhob tham xwb es kom txhob muab tej teeb meem no xwb es muab tham rau peb ib tsoom tub hluas cov neeg zoo nraug sawv daws tau nrog mloog ua ke thiab. Cov neeg uas dag lawv tej tub tej ntxhais tsam muaj teeb meem zoo li no ces thov kom peb sawv daws tseg txij hnub no mus peb txhob muab ua li no ib zaug ntxiv lawm thiab. Es zaj sab sij huam no kuv thiaj li muab tham tawm los rau peb mloog li no, kuv muab tso tseg li no. Es peb ho mam li sib cog mloog dua zaj tshiab lawm yav tom ntej. Thov kom kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog tas los peb sawv daws tsuas noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.